eh. Nandun yung nakamotor. Doon ko binigay yung bigas eh. Nakabike lang ako. Mabait ka? Ay. Meron pa. Yung red stick mo, huwag mong kalimutan. Salamat idol. Thank you. Ay. Nandun yung nakamotor. Doon ko binigay yung bigas eh. Nakabike lang ako. Mabait ka? Ay. Thank you idol. Meron pa. Yung red stick mo, huwag mong kalimutan. Salamat idol. Thank you. Thank you ah. Thank you po. Message ka lang ah. Maraming salamat idol. Kala ko ikaw yun, yung nandun. Hindi, kakarating ko lang po. Sa Okay, salamat ah. Salamat. Thank you. Message ka lang, boy. Ha?